Турпал, вай мича кхаьчча кхача? Вай дера кхаьчча хӀинца, вай гизган бух тӀехь ду. Эрвар чу оцу дохк кӀела вай дедан ю. Нис хьалха ала мега долуш, шайн теза кхалла, дера аьтту агӀор хьагуш, я ю. ДӀогара хьадуш, Ӏандиш границехь болуш бу. Яс хьадолуш бу, бено хьамох цигара и лам бу. Уггар хӀара лаьмнийн юкъа ала мега долуш хӀокху меттера. Уггар лекха бух бу хӀара йистехь болуш. Цундела дерриг хӀара хьагуш ду, хьалхара Ӏалам сурт хӀокху чӀогӀа хьаделло. Тахана мархаш яцахьара, хӀара массо а юрт ша куьйга яьккхина санна, кехат тӀехь санна хьагур йолуш яра божина лерас. Да. Хьан родина цхьана дера. Так что, хӀара вайн даймохк бу. Веденский район ю. АТВ Грозный, квадроклуб ду-кх. Вай Веден ю. КӀентий, Веденский район. ХӀара ю хӀара, илишкахь юьйцуш ерг. ХӀара ю хӀара, квадроцикл. ХӀокхунах олуш хилла вай. Квадроцикл. Да. ХӀара набок сих тӀе кӀел кхета чу, всё равно. Кхета. Царел намного, это ман слабый. Порочка, шин чур кхета чу гурдун кхета. Лелаш метта. Тахана 11 число ду, субботник ю, метта дӀайоьдуш. Доккха дитта вадеш. Короче, проход йоккхуш ду. Вайс дерхой балахь, ва дечташ къинш бу, бу ида? Да, да. Ну, вот я дешдац вай. А, им ба. Иш, молиться. А, закрытый бокс, это. Вот здесь, здесь. Е, да, да, там можно, он. Хьажал, хӀара гуш ву шуна, оцо. Мел йоккха волу. Чу бу, залить ца деш ду ахь? Ах, хьайор йон, хьайор йон. Бобаш ма яц хьуна, и? Кхераме яра Ӏали до. Хьалхе, хьалха ца олуш, шуна Ӏаш долуш цига. Давай, надо кого? Он договорился, а вот.